Nengano semairumani or semaibian kama. Nengano semairumani or semaibian kama. Angle wan chui tongmani nung siani langma hinai. Jora kishisha ko thogya bashi nengani bakano shabayo. Nung shalangma kok tongo mohai hinai. Nung noani lagma nung noani hamsakma. Nung wanyo thuyasak tongnai hinai. Tabaki biang thangba kya? Wanchugi manya ang nano kichapano nung mo hainga nang hinay. Wanchugi manya kichapano nung ano karial kaburok bay thanga nang hinay. Tabuk si saimano ang nini tomong no. Ano asak nang dala sawi pakya. Ang le obono kubi wanchugi payo. Chi nono mo hai hinay saiman ke. Ang ya preregla kamu. Nung ang bay haksal tangkap le. Ang bo बहुत haksal ka. Nung ani bukano shubayo ge. Ang no te siya phaitong obo hinya. Nung ang bay chal ka sakha. Ang bo biskango dukute mangala ka tabuk. Nung ani bukano thangmani. Nung ano dalakok shawe phoki mani. Hamzak mani. Obon bagi nono belai nyo hambai.